Baro anormal. Nang rugay manen ti tiyempot panagbabasa. Ngem saanen a masapul mapansadyay eskwela. Dagiti adalen payawid amin ni maestra. Ket ni inangan ti mangsuro kadahami ngagkakaka. Uniforme. Saanen a parikot ni amang pangalaan na. Saan metten a masapul gumatang ti sapatos a goma. Ngem day talaptap kasanungot nga magatang na. Ito'y away, nakapsot signal internet, kasapulan kuma. Saan nakon ngagbain ag merienda tinaling ta saba. Tauray may isa ka eskwela awam metten ti makakita. Saan nakon ngagsapul ti soft drinks nga dastrona. Makaanayen tay nalamis adanom a matako iti karamba. Ngem anyan, awanen tay namnamaek a medalya. Ta saan dametten a makuntar ti grado. Awan payen ti eka. Uray bugbugtong na kumaaribon agonggona. Nagrigat pay nga awaten ti modules. Namin anokon a binasa. Ngem anya nga rod, lisot pagsaatan a mapanunot da. Tapno ni COVID mayadayoak uray Meksika. Bareng inton umayatawen addanton tay bagbagada bakuna. Tapno makita minton classroom ken uray met ni maestra.